Iawn, wnawn ni droi at y gair te. Darlleniad bore yma, mae yna ddau ddarlleniad. Yn gyntaf, Micha, penod 5, adnodau 1 i 9. Bydd nhw ar y sgrin yn Gymraeg. Ac yna byddwn ni'n troi at Ioan, penod 1. Micha 5, 1 i 9. Y nawr, dos i mewn i'th gair, tŷ ferch geirog, y mae gwarchau wedi ei osod yn ein herbyn. Trewyr barnwr Israel ar ei foch a ffon. Ond tŷ Bethlehem Ephrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jwda. Ohono tŷ y daw allan i mi fod yn llywodraethwr yn Israel. A'i darddiad yn y gorffennol, mewn dyddiau gynt. Felly fe'i gedi hyd amser esgor yr un feichiog, ac yna fe ddychwel yr rhai fydd yn weddill yn Israel at ei tylwyth. Fe saif ac arwain y praidd yn nerth yr arglwydd, ac y mawredd enw'r arglwydd ei dduw. A byddant yn ddiogel, oherwydd bydd ef yn fawr hyd derfynau'r ddeiar, ac yna bydd heddwch. Pan ddaw Asyria un gwlad a cherdded hyd ein tir, codwn yn ei erbyn 7 o fugeiliaid ac 8 o arweinwyr pobl, a bugeiliant Asyria a'r cleddyf, a thir Nimrod a'r cleddyf noeth. Fe'n gwaredant oddi wrth Asyria pan ddaw un gwlad, a sarnu'n terfynau. A bydd gweddill Jacob yng nghanol pobloedd lawer fel gwlith oddi wrth yr arglwydd, fel cawodydd ar laswellt. Nad ydynt yn disgwyl wrth ddyn, nac yn aros am feibion dynion. A bydd gweddill Jacob ymhlith y cynhedloedd, ac yng nghanol pobloedd lawer fel llew ymysg anifeiliaid y goedwig, fel llew ifanc ymhlith diadelloedd defaid, neu defaid ifanc, sydd wrth fynd heibio yn mathru ac yn malirio heb neb i waredu. Bydd dy law wedi ei chodi yn erbyn dy wrthwynebwyr a thorri'r ymaith dy holl elynion. A wedyn, os wnawn ni droi at Ioan, penod 1. Chi'n gyfarwydd ar darlleniad yma, falle mwy cyfarwydd. Yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni'n llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon oddi wrth Dduw a'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaethu am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleio pawb eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag ei derbyniodd, rhoi sydd ein twy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Amen. Iawn. Wel, heddi te, dyn ni am ystyried 2 beth. Yn gyntaf, beth mae fel i aros am addewid mewn cyfnod lle mae temtasiwn mawr i ni syrthio i ofn. Lle mae temtasiwn mawr i syrthio i ofn. Ac yn ail wedyn, dyn ni am ystyried beth oedd yn aros i Iesu ar y ddeiar. Hynny yw, a'i palas, a'i rhieni profiadol, rigol, brenhinol, oedd yn aros am Iesu, neu'r gwrthwyneb. Felly'n gyntaf, ydyn ni'n bobl ofnus? Des i ar draws
Office for National Statistics, rhai misoedd yn ôl, wnaethon nhw adroddiad sydd yn dweud fod 1 o bob 17 o bobl ym Mhrydain yn dioddef o lefelau isel o foddhad bywyd, life satisfaction. A mae chwarter o bobl Prydain yn cyfadde fod ganddyn nhw lefelau uchel o ofn neu anxiety. Nawr, mae hwnna'n eitha lot, nag yw e? Fod chwarter pobl Prydain a lefelau uchel o anxiety, o ofn. A mae werth gofyn y cwestiwn felly, be sy'n creu'r ofn yna? Pam fod pobl yn ofni cymaint? Wrth gwrs, mae yna achosion clinigol o ofn, ond mae'n debyg fod rheina'n isel iawn i gymharu gyda'r 25%. A mae'n debyg felly bod y gweddill yn amgylcheddol, environmental, y pethau sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. A beth mae'n creu yw'r teimlad yma fod popeth mas o'n rheolaeth ni. Fod bywyd yn newid yn gloi, fod pethau newid tu hwnt i newyllus ni, a mae'n creu ofn. Yr ymwybyddiaeth yma, mae pethau'n digwydd a sdim byd allai i wneud am y peth. Nawr, os i ni'n teimlo fel na bore yma, falle bod e o gysur i chi wybod, dyw hwnna ddim yn rhywbeth newydd. Yn adeg Micha 5, oedd hi'n 700 mlynedd cyn Crist, a dyna'n union beth oedd pobl Israel yn teimlo. Oedd pethau mas o'i rheolaeth nhw yn llwyr. Oedd Assyria, y bobl yma, oedd yn enfawr erbyn hynny, wedi dod tuag ati nhw ac ar fin ymosod, ac doedd dim chans gan pobl Juda nawr, pobl Israel, i sefyll ac i oroesi o safbwynt dynol. Oedd y bobl ma'n gwasgu arnyn nhw ac oedden nhw'n ymwybodol. Dyn ni ddim yn ddigon mawr, dyn ni ddim yn ddigon cryf, sdim digon o filwyr gyda ni. Sdim byd allwn ni wneud am y peth, a mae'n creu ofn a dychryn ynddyn nhw. Maen nhw'n teimlo'n ddi-ymadferth, helpless. Falle hyd yn oed ei bod nhw'n wneud rhywbeth i chi wneud, yn cwestiynu Duw. Pam wyt ti'n gadael i hyn ddigwydd, Dduw? Pam bod ti'n gadael i ni fod yn y twll yma i ni ynddo fe? Falle bod nhw'n gofyn hynny. Sut i ni wneud sens o'r sefyllfa yma? Wrth gwrs, os ych chi'n gwybod eich hanes, maen nhw yn y llanast maen nhw ynddo, oherwydd bod nhw wedi gwrthod Duw a wedi mynd ar ôl diwiau ffals, eilunod. Ac oedd Duw wedi cael digon ar hynny, a felly mae'n tynnu ei fendith i ffwrdd, a dyna pam y tro yma mae'r Asyriaid yn mynd i lwyddo i raddau yn ei herbyn nhw. A felly maen nhw mewn sefyllfa ofnus tywyll iawn. Ac eto, i mewn i'r sefyllfa yna, dyma Duw yn anfon Micha. A dyma Duw yn anfon neges gyda Micha. Sa'n gwybod os chi'n cael lot o gardiau nadolig dyddi yma, ond mae'n eitha prin nag yw ei gael cardiau nadolig fel o'n i arfer wneud. O'n i'n siarad gyda rhywun yn nghanol wythnos. O'n i arfer bod yn ein stafell fyw ni, o'n i'n rhoi string ar hyd y to. O gwmpas y stafell i gyd, weithiau doi rownd o string o gwmpas a rhoi e mewn yn y cwfing a wedyn hongian y cardiau ar hyd. O'ch chi efo'n ein o'n neu jyst ni? OK, good. Dechrau meddwl bod ein teulu ni'n rhyfedd. Ond erbyn hyn, does dim angen string arno ni. Dyn ni ddim yn cael gymaint o gardiau ac oedden ni arfer bod. A falle bod hwnna mewn un ystyr yn beth da, ond mewn un ystyr mae'n drist, achos o'ch chi arfer cael life updates a pobl yn danfon negeseuon hyfryd weithiau. O, ni'n meddwl amdano chi, ni'n cofio amdano chi, yn eich miso chi falle, ac yn rhoi updates o beth sy'n digwydd yn ei bywyd nhw. Ni'n edrych ymlaen i'ch gweld chi. Wel, mewn un ystyr, neges fel yna, mae Micha yn dod gan Dduw i bobl Israel. Trwy y neges yma yn Micha 5, beth mae Duw yn dweud yw, fi'n cofio amdano chi. Fi ddim wedi anghofio amdano chi. Ac eich bod chi wedi troi cefn, eich bod chi ddim yn heiddi fe, eich bod chi wedi mynd ar ôl diwiau eraill, fi'n mynd i ddod i ymweld â chi eto. A fi'n mynd i'ch bendithio chi eto, fi'n mynd i'ch achub chi.
Fi'n mynd I sorto'ch mes chi mas, mae'ch llanast chi yw e. A felly, oes mae yna amgylchiadau ofnus, mae yna mewn un ystyr rheswm I ofni, ond nawr mae yna addewid yn dod. A mae'n gosod pobl Israel mewn sefyllfa lle maen nhw'n gorfod dewis. Ydyn ni nawr yn mynd I drysto yr addewid yma a cael heddwch wrth I ni drysto, fi'n gwybod os fi'n trysto yn yr arglwydd bydd popeth yn iawn, neu ydw i'n mynd I aros yn yr ofn. Dyna'r ddau opsiwn sydd gyda nhw. A dyma'r neges yn syml yn Micha 5, byddwch yn barod. Dych chi o dan ymysodiad, maen nhw'n mynd I gael rhywfaint o lwyddiant yn eich erbyn chi, maen nhw'n mynd I gymryd drosto, a maen nhw'n mynd I daro yn enwedig y brenin Sedecia ar y pryd. Okay? Ond, dyma'r addewid, o Bethlehem, dwi'n mynd I godi llywodraethwr, brenin, un I deyrnasu, a bydd e'n llywodraethwr gwahanol iawn I Sedecia. Bydd e'n arbennig. Ydych chi'n mynd I drysto? Ydych chi'n mynd I roi eich gobaith yn yr addewid yma mae Duw yn rhoi? Nawr, pam Bethlehem? Pam Bethlehem o bobman? Chi'n sylwi beth mae'n dweud am Bethlehem? Y lleiaf un o'r lleiaf ymhlith llwythau Juda. Pam fydde fe'n dewis y lle yma? Yn yr Hen Testament, mae yna adegau lle mae rhestrau yn cael ei roi, list o drefi a pentrefi Israel a Juda yn benodol, right? Chi edrych yn Joshua 15 os chi moyn, a maen nhw rhestru nhw I gyd. Chi'n gwybod pwy sydd ddim ar y rhestr yna? Dwi ddim hyd yn oed yn gwneud y cut, ddim yn digon da I wneud y cut. Bethlehem. A mae'r un peth yn wir yn Nehemia. Mae yna rhestrau o llwythau Juda I gyd, a trefi llwythau Juda ddim yna. Mae mor fach a hynny, mae mor insignificant a hynny. Ac eto, dyna pam mae'n dewis. Dyna le mae'n dewis fydd y llywodraethwr yn dod iddo fe. Na chi beth diddorol? Nawr, beth sy'n arbennig am Bethlehem te? Wel, yn syml, dim byd. Does dim byd yn arbennig am Bethlehem. Does dim byd yn intrinsig arbennig am y lle. Dwi ddim yn ddyn â beth sy'n gan Bethlehem I gynnig i'r arglwydd, o beth sy'n gan yr arglwydd i'w gynnig I Bethlehem ac yn Bethlehem. Os chi'n edrych yn ôl ar yr Hen Testament, mae Duw yn barod wedi bod yn gweithio mewn ffyrdd arbennig yn Bethlehem. Chi'n cofio? Gyda Ruth a Boaz ac yn enwedig wedyn y plentyn Obed sydd gyda llaw yn gysgod o Iesu. A wedyn mae gyda chi, falle'n fwy na hynny, y brenin Dafydd sydd yn fwy fyth o gysgod o Iesu Grist. Ac mae'n ddiddorol, y bobl yma mae Duw yn penderfynu ei dewis sydd yn neb o bobl, o neb o le, neu nimman o le. Chi'n gwybod pwy oedd Dafydd? Rynt y litr. Na pwy oedd Dafydd? Rynt. Bugail, neb. Yr un lleia pwysig o ran statws yn y teulu I gyd. Ac eto, fe oedd yr un gafodd ei ddewis I fod y brenin mawr yn Israel. Felly rynt o'r teulu, rynt o'r trefi, I gael ei ddyrchafu trwy rym a gras Duw yn unig yn Israel. Be mae hwnna'n dangos I ni? Wel, nid y lle, nid y bobl, ond Duw sydd yn arbennig. Fe sydd yn dewis preswylio mewn llefydd a pobl isel mwyn ei dyrchafu nhw, mwyn ei codi nhw a'i bendithio nhw a dangos ei ogoniant trwyddyn nhw. Mae yna cwbl adnodau yn Cyntaf Corinthiaid penod 1 adnod 26 sydd yn dweud hyn. Dyma mae Paul yn dweud o 26 I 31. Ystyriwch sut rai ydych chi a alwyd gyfeillion. Nid oes rhyw lawer ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd, nid oes rhyw lawer yn meddu awdurdod, nid oes rhyw lawer o dras uchel. Ond pethau ffôl y byd a ddewisiodd Duw mwyn cywilyddio'r doeth, a pethau gwan y byd a ddewisiodd Duw
i gywilyddio'r pethau cedyrn, a phethau distydol y byd, a phethau dirmygedig a ddewisiodd Duw, y pethau nid ydynt i ddiddymu'r pethau sydd. Ac felly ni all neb yn ffrostio ger bron Duw. Ond trwy ei weithred ef yr ydych chi yng Nghrist Iesu, yr hwn a wnaed yn ddoethineb i ni oddi wrth Dduw, yn gyfiawnder a sancteiddhad a phrenedigaeth. Felly mae'n ysgrifenedig y sawl sy'n ymffrostio, ymffrostied yn yr arglwydd. Felly mae Duw yn dewis y gwan, y dinod, y distydol, mwyn amlygu ei ogoniant, ei fawredd, ei rym a'i ras. Peth arall mae'n dangos i ni yw fod dim nepotism wedi cael ei ddefnyddio pan mae'n dod at Dduw. Beth yw fi'n golygu at Grist? Be fi'n golygu gan hynny? Wel, nes i glywed yn ddiweddar fod mab i David Beckham, mae hwn yn swnio bach yn random, ond mae'n gwneud sens, bear with me, wedi ceisio cael gyrfa pêl-drod. Okay? Oedd e eisiau dilyn ôl trad ei dad, felly dyma mab David Beckham, sa'n siŵr pa un, yn dechrau off yn chwarae Arsenal. Cyfle da, tîm da, iawn. Ond nath e ddim gweithio mas, oedd e ddim digon da. Felly ath ei dîm ddim cweith cystal. Nath hwnna ddim gweithio mas. Wedyn, beth ddigwyddodd yw, ath ei dîm o'r enw Inter Miami. Os rhywun yn gwybod pwy sy'n berchen y tîm Inter Miami, chi eisiau dyfalu? David Beckham. Ei dad e. Nepotism. Rhoi ffafriaeth. Rhoi hawl i'w fab i ddod a cyfle i'w fab i ddod, lle bydde fe ddim fel arfer yn cael y cyfle yna, ond oherwydd pwy yw ei dad e, mae'n cael step up. Mae'n cael cyfle bydde neb arall yn cael. Wel, nath hyd yn oed hwnna ddim gweithio mas, a mae wedi penderfynu, mae'n mynd i fod fel ei fam yn lle, mae'n mynd i fod yn model yn lle nawr. Ond beth bynnag, chi'n deall y darlun gobeithio, mae'n cael ffafriaeth. Wel, pan mae'n dod at Iesu, gath e ddim ffafriaeth o gwbl. Gath e ddim help, gath e ddim i eni mewn i balas, gath e ddim i eni mewn i deulu brenhinol, neu hyd yn oed i Pharisiaid neu un o'r ysgrifenyddion. Na, i Bethlehem, ninman o le, i neb o fam, Mair, ac i neb o dad, sair coed, mewn ninman o le chwaith o ran stabal, ac ei osod mewn cafn anifeiliaid, fel gwely. Be mae hwnna'n dangos i ni? Wel, pan oedd e yn y lle mwyaf isel, oedd e'n dal yn gwbl ffyddlon i'w dad, oedd e'n dal yn gwbl berffaith, a fe nath e dal i fod ennill cyfiawnder i ni, i bobl fel ni. Nath e fyw bywyd perffaith a cyflawni'r gyfraith i gyd i fod e reit ar y gwaelod. Be mae'n dangos, gath e ddim hand-up, gath e ddim ffafriaeth, ac eto oedd e'n gwbl berffaith. Chi'n gweld, os byddwch chi'n gosod fi mewn sefyllfa lle does dim treialon a does dim temptasiynau a does dim ofnau o'r tu allan, falle byddwn ni'n gwneud job eitha da o fyw yn ffyddlon i'r arglwydd. Ond pan chi'n cael eich gosod yn y fath le a hynny, a bod chi'n dal yn ffyddlon, mae'n dangos yn union pwy yw Iesu Grist. Nid yn unig hynny, ond mae'r ffaith bod e ddim wedi cael ei eni mewn palas yn Jerusalem i deulu brenhinol yn dangos rhywbeth arall i ni hefyd. Mae'n dangos pan ddath Iesu y tro cyntaf yna i'r byd, frenin brenhinoedd ac arglwyddi, nath e ddim dod mwyn cael ei addoli a'i gydnabod a'i wasanaethu gan bawb. Nid dyna oedd y pwrpas y tro cyntaf. Nid dyna oedd yr amser cywir i bawb i ddod a plygu glin ger bron Iesu Grist. Oherwydd petai nhw petai pawb wedi gweld ei ogoniant a'i ysblander a wedi plygu glin pryd hynny, bydden nhw wedi plygu glin fel rhai wedi ei condemnio. Fel rhai oedd yn elynion i Grist, heb ffordd o gael ei gwneud yn iawn. A felly oedd rhaid fod Iesu'n dod yn gyntaf
yn rhoi heibio ei ogoniant yn y nefoedd, yn cuddio rhywfaint o'i ogoniant yn yr ystyr hynny, neu o'i ysblander, a dim ond yn amlygu fe'i rai. Pam? Wel, fel bod e'n gallu cyflawni y mission. Y pwrpas, sef i ddod i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Oedd rhaid fod hynny'n digwydd. Be sy'n rhyfeddol yw fod Iesu'n gwybod pam oedd e'n dod, a nid yn dod mwyn fod pawb yn ei weld ac yn plygu glin, fod y doethion wedi, fod y bugeiliaid wedi. Oedd rhai wedi, rhai oedd yr ysbryd glân wedi agor eu llyged nhw, ond nid pawb. Pam te? Wel, oherwydd fod e'n gwybod, fel i ni'n darllen yn Eseia 53, fe dyfodd o'i flaen fel blagurin ac fel gwreiddyn mewn tir sych, nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir. Roeddem fel pen cuddio ein wynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Dyna pwy yw Crist, a pwy oedd Crist pan ddath e'r tro cyntaf. A felly, dyn ddim yn sioc i'r arglwydd pan oedd pobl yn ei wrthod nath e ddod yn gwybod fi'n mynd i gael fy ngwrthod. Mae pobl yn mynd i fy ngysau, maen nhw'n mynd i droi ei wyneb i ffwrdd ohona i. Mae'n dweud, fel nath ni ddarllen yn Ioan 1, o adnod 9 i 11, yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pawb, sef Crist, eisoes yn dod i'r byd. Oedd e wastad y plan. Oedd e eisoes yn dod i'r byd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, mae'n dweud, ac nid adnabu'r byd mohono. Oedd traces o waith Crist ac o law Crist ar y byd yn barod ac o'n nhw'n nabod Crist pryd hynny hyd yn oed adeg yr Hen Testament. A wedyn adnod 11, mae fel progression, daeth i'w gynefin ei hun ac ni dderbyniodd ei bobl mohono. A felly, nid mwyn cael ei gofleidio oedd Iesu wedi dod i'r byd. A mae'r ffaith bod e wedi dod i Bethlehem at Mair a Joseph yn caniatáu iddo fe fynd yn dawel, fel oen i'r lladdfa yn ein lle ni. Petai e wedi cael ei eni mewn palas, bydde hynny ddim wedi gallu digwydd. Na chi fendigedig yw hynny. A beth sy'n fendigedig hefyd am y ffaith fod e wedi dewis Mair a Joseph a Bethlehem yw nid yn unig fod e'n gyfle wedyn i amlygu gogoniant Crist yn y llefydd ac yn y bobl yna, ond mae'n ei bendithio nhw ar yr un pryd, nag yw e? Dwi'n cofio rhywun yn sôn am Ken Owens. He was made in Abergwili RFC. Did you know? Geswch rhywun oedd yn coachio i Abergwili oedd yn gweud hyn. Of course, he was made in Abergwili RFC. It was all the work we put into him that put him on the map. Pan oedd e'n rhyw 7 mlwydd oed. Mae pobl yn aml ag nhw eisiau cymryd y clod am yr hyn, am y llwyddiant mae rhywun arall falle wedi cael. Ond pan mae'n dod at Mair, enghraifft, mae hi'n gwneud y gwrthwyneb. Os chi'n sylwi yn can Mair, os edrychwch chi ar Luc pennod 1, dyma mae hi'n dweud mai trigaredd Duw sydd wedi caniatáu iddi hi fod yn wynfydedig. Dyma mae hi'n dweud, Luc 1:46 ymlaen. Mae fy enaid yn mawrygu yr arglwydd, a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr, am iddo ystyried distadledd ei law forwyn. I fi neb mewn geiriau eraill. Fi methu credu bod yr arglwydd wedi ystyried fi. Oherwydd wele, o hyn allan fe'n gelwyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau. Oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol bethau mawr i fi. A sanctaidd yw ei enw ef. Y mae ei drigaredd o genhedlaeth i genhedlaeth. A mae'r un peth yn wir gyda Bethlehem. Nid Jesus was made in Bethlehem, ond Jesus put Bethlehem on the map yw e. Bydde dim sôn am Bethlehem heblaw fod Iesu wedi dewis y lle. Fe sydd yn rhoi statws, fe sydd yn rhoi gwerth, fe sydd yn rhoi unrhyw beth sydd o werth i ni. I Bethlehem, i Mair, i Joseph.
tynnwch Iesu i ffwrdd, maen nhw'n neb. Ond gyda Iesu, maen nhw'n rhywun. Maen nhw'n wynfydedig. Maen nhw'n wedi cael eu bendithio. Mae'r arglwydd wedi gwneud pethau mawr iddyn nhw. A mae'r un peth yn wir i chi a fi yng Nghrist Iesu. Beth yw ein gwerth ni? Dim byd ar wahân Iesu, ond gyda Iesu mae wedi rhoi gwerth i ni. Mae wedi rhoi statws i ni, plant Duw. Mae wedi rhoi pris arno ni mewn gwirionedd, sef gwaed Iesu Grist, sydd yn rhoi gwerth enfawr arno ni. Beth yw ein can ni bore yma? Ydyn ni'n canu fel Mair o arglwydd, dwi'n mawrygu dy enw di am bod ti wedi ystyried fi sydd yn neb a wedi penderfynu bydd cenhedloedd yn fy ngalw fi yn wynfydedig oherwydd y gwaith ti wedi gwneud yn fy mywyd i. Yr un gan sydd gyda ni os i ni yng Nghrist Iesu y bore yma. Ond heb Grist Iesu, falle bach can chi yw, ble wyt ti arglwydd? Pam nag yw'r sefyllfa yma yn gwneud synwyr i fi? Pam bod pethau mor anodd ar hyn o bryd? Pam bod pethau mor gyfnewidiol ar hyn o bryd? Unai ofn neu hyder a bodlonrwydd yn yr arglwydd, dyna'r ddau opsiwn sydd gyda ni. Yr unig beth da am Bethlehem yw Crist yn Bethlehem. Yr unig beth da yn fy mywyd i yw Crist yno fi. Crist yw fy unig ymffrost i. A'i Crist yw eich unig ymffrost chi? Gallech chi ddarllen beth mae Mair yn dweud fyna, pan mae hi'n sôn y bydd hi'n wynfydedig ar bron y cenhedloedd, fel petai Mair yn dweud, I'm going to be a star. Fi'n mynd i fod yn boblogaidd, I'm going to be famous. Nid dyna beth mae'n golygu o gwbl. Nid yn yr ystyr bod hi'n meddwl bod hi'n rhywun. Beth mae hi'n golygu yw, dwi'n mynd i fod yn esiampl ac yn dystiolaeth o ras Duw ac o allu Duw ger bron pawb. Dwi'n mynd i fod yn oleuni yn y byd, yn halen yn y byd. Nid oherwydd pwy ydw i, ond oherwydd bod fi'n disgleirio gras Duw ac ogoniant Duw, achos beth mae wedi gwneud yno fi. Dyna beth ydyn ni nawr. Esiample a tystiolaeth o beth mae Duw yn gallu gwneud mewn pechaduriaid. A felly, dyna pam mae'n bwysig bod ni'n canu fel Mair, dangos i'r byd beth mae Crist wedi gwneud a sut mae wedi gweithio ynddo ni. Nawr, yn olaf, eisiau ni ystyried yn sydyn iawn sut mae gogoniant Iesu'n cael ei amlygu i ni fan hyn. Os ewch chi i Micha 5, newch chi sylwi fod yr arglwydd yn rhoi cipolwg i ni. Rhai pethau, rhai darluniau o'r math o frenin a llywodraethwr fydd yn dod. Yn ail brenhinoedd 24, y brenin ar y pryd oedd Sedecia. A dyma ni'n darllen am Sedecia, y math o frenin oedd e. 11 oed oedd Sedecia pan ddaeth yn frenin, a thirnasodd am 1 blynedd ar 10 yn Jerusalem. Hamutal, merch Jeremia o Libna oedd enw ei fam, a gwnaeth yr hyn oedd ddrwg yng ngolwg yr arglwydd, yn union fel y gwnaeth Jehoiakim. Oherwydd digofaint yr arglwydd, cafodd Jerusalem a Juda ei bwrw allan o'i wyf. Dyna y disgrifiad i ni'n cael. Dyna'r brenin oedd gan pobl Israel. Wel, beth yw'r brenin nawr, neu beth yw'r math o frenin sydd yn cael ei addo iddyn nhw? Edrychwch ar beth mae'n dweud. O adnod 3 ymlaen mewn gwirionedd. Mae'n dweud bydd e'n dod ar yr amser cywir, ar ôl amser o dan arglwyddiaeth y gelyn. Mae'n dweud hynny wrthyn nhw. Mae'n amser lle byddwch chi yn cael eich cymryd i ffwrdd oherwydd eich gwrthryfel chi, ond ar yr amser cywir bydd y wraig yn cael babi, a bydd e'n dod fel babi. Yn y Beibl.net mae adnod 3 yn cael ei ddarllen fel hyn. Felly bydd yr arglwydd yn rhoi pobl Israel i'r gelyn, hyd nes bydd yr un sy'n cael babi wedi genu'r plentyn. Okay? Wedyn, beth mae'n dweud wrthyn ni te? Wel, bydd e'n dweud bydd rhai o'i frodyr yn dod yn ôl ato fe. Bydd rhai yn dod at y llywodraethwr yma, y brenin yma. Wedyn, mae'n dweud bydd y brenin yma yn bugeilio ei braidd, yn ei harwain nhw, yn enw ac yn nerth Duw. Mae'n dweud bydd praidd
y bugail yma yn saff, yn ddiogel am fod mawredd y bugail hyd derfynau'r ddeiar. Mae'n dweud mai fydd eu heddwch nhw. Yn Saesneg mae'n gliriach, he shall be their peace. Drwy eu hachub nhw, eu hadfer nhw, mae'n dweud yn adnod 6. A mae'n dweud, os ylwch chi, bydd e'n gwaredu nhw oddi wrth y gelyn. A bydd gweddill Jacob, remnant Jacob wedyn yng nghanol pobloedd lawer, neu yng nghanol y cenhedloedd, mae'n mynd mlaen i ddweud yn adnod 8, fel llew ymhlith defaid, yn teyrnasu, yn hyderus ac yn ddiogel gyda'i gilydd. Nawr dyma sydd yn gosod Iesu yn frenin ar wahân i bawb arall. Y math o frenin yw e. Nid brenin sydd yn gwneud yr hyn sydd yn ddrwg yng ngolwg yr arglwydd yw e, ond brenin sydd yn teyrnasu, sydd yn dod ar yr amser cywir, brenin sydd yn dod yn isel fel baban, ond brenin hefyd sydd yn dod yn nerth ac yn enw'r arglwydd i deyrnasu fel bugail sydd yn dod â heddwch rhwng Duw a dynion, a hyd yn oed dynion a'i gilydd. Bugail sydd yn dod i roi diogelwch i ni. Bugail sydd yn dod i roi rhyddid i ni. A chi ddarlun hyfryd yn adnod 7 a 8. Bydd gweddill Jacob yng nghanol pobloedd lawer, fel gwlith oddi wrth yr arglwydd, fel cawodydd ar laswellt. Nad ydynt yn disgwyl wrth ddyn mwyach. A bydd y gweddill Jacob ymhlith y cenhedloedd ac yng nghanol pobloedd lawer fel llew ymysg anifeiliaid y goedwig, fel llew ifanc ymhlith defaid. A chi ddarlun bendigedig i ni o pwy yw yr arglwydd a pwy yw pobl yr arglwydd. Os ych chi yng Nghrist Iesu, ych chi yn ddiogel, ych chi wedi profi heddwch, diogelwch a rhyddid drwy Iesu Grist. Ac hyd yn oed os yw nhw'n fach fel pobl Israel, yr gweddill yma. Mae'r gweddill bach yma wedi cael ei gwasgaru drwy'r cenhedloedd i gyd, mae'n dweud, fel gwlith. Ond ar yr un pryd fel llew ymhlith defaid. Hynny yw, heb ofn yr holl bobloedd eraill yma, lle cynt o'n nhw'n ofn a Syria, os dim eisiau ofni y gelyn rhagor, maen nhw gyda Christ sydd wedi ennill buddugoliaeth. Dyna beth sy'n mor arbennig. Dyna sut mae gogoniant Iesu'n cael ei amlygu i ni. Yr un sydd wedi, wrth gwrs, ennill buddugoliaeth ar y groes. Yr un sydd wedi concro Satan y gelyn. Mae Assyria, wrth gwrs, yn gysgod o Satan. Yr un sydd wedi gosod, rhoi diogelwch i ni. I ni'n gwbl saff yn heyrnas nefoedd. A mae gyda ni hyd yn oed rhyddid nawr yn y byd. Allwn ni fynd mas fel llewod yn gwybod gall y gelyn ddim dod yn ein herbyn ni. Gall e ddim ennill yn ein herbyn ni. Gall e'n brifo ni falle rhywfaint, ond gall e ddim ennill yn ein herbyn ni. Na chi ddisgrifiad bendigedig o pwy yw Crist a pwy ydy ni yng Nghrist Iesu. Mae'n adnod hyfryd yn Effesiau 2, adnod 13 ac 14. Ond yn awr yng Nghrist Iesu, yr ydych chi a fi unwaith ymhell wedi eich dwyn yn agos trwy waed Iesu Grist, oherwydd ef yw ein heddwch ni. Ac yn Effesiau 2, 4-7, mae'n dweud, ond gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd a chan fod ei gariad tuag ato mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau yn fyw gyda Christ, trwy ras yr ydych wedi chachub. Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gydag ef, a'n gosod i eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd. Dyna'n statws newydd ni. Rhai sydd yn fuddugoliaethus yng Nghrist a gyda Christ, sef yng nghadwy ni yn y nefoedd. Pam? Mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod, gyfoeth difesur ei ras trwy ei diriondeb i ni yng Nghrist Iesu. Felly bore yma, 3 pheth. Yn gyntaf, efalla'ch bod chi'n byw mewn ofn, heb droi at Grist.
Mae Duw yma wedi dod i'n byd ni, wedi gwisgo cnawd, wedi dioddau dirmig, llyd y tad yn ein lle ni, wedi mynd i'r groes fel ein bod ni'n cael ein derbyn a'n gwneud yn blant Duw. Y cynnig, fel chi'n cofio yn Ioan 1 yw, cynifer ac ei derbyniodd, rhoi sydd ein twy, y rai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Cael ei mabwysiadu, statws newydd, plant Duw. Plant wedi ei geni nid o waed nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. Dewch at Grist, derbyniwch Grist. Derbyniwch y fywyd newydd. Fel arall, i chi'n wynebu barn. I chi'n wynebu beth mae'r Assyriaid yna yn cynrychioli. I ni'n dŵm os liciwch chi. I chi dal o dan afael y gelyn nes eich bod chi'n dod at Grist. Yn ail, does dim rheswm i'r Cristion i ofni dim. Am ein bod ni'n gwbl ddiogel ac yn gwbl fuddugoliaethus trwy Grist Iesu. Dyn ni'n llewod ymhlith defaid. Mae gyda ni ryddid a diogelwch ar yr un pryd, sy'n golygu bod ni'n gallu mynd mas i fyd tywyll heb ofni'r byd. Yn hyderus gyda'r efengyl. Yn hyderus yn cyhoeddi Crist. Oherwydd dyw'r byd ddim yn gallu gwneud unrhyw beth i ddistrywio ein perthynas ni gyda Iesu Grist. Ydyn ni'n hyderus? Ydyn ni'n esiample ac yn dystiolaeth o rym a gras Crist i eraill? Ydyn ni'n amlygu hynny? Desi ar draws dyfyniad gan J.C. Ryle. Are we ourselves sons of God, medda fe? Have you been born again? Do you have the marks which always accompany new birth? Sense of sin, faith in Christ, love of others, righteous living, separation from the world. Let us never be content until we have a satisfactory answer to this question. Mewn geiriau eraill, nid fod ein ufuddod ni'n berffaith, nid fod ein cariad ni tuag at eraill yn berffaith, ond fod y marciau yna, bod nhw'n glir, bod nhw'n wahanol i'r byd, bod pobl yn gallu gweld tystiolaeth o'r ffaith bod ni wedi cael ein hachub, bod ni wedi profi gras Duw trwy yr ysbryd glân. Ac yn ola, falle her i rai, mae modd i ni droi at Iesu Grist, ymddiried ynddo fe fel brenin, ac wrth i ni brofi byd anodd, y byd sy'n anodd ac yn dywyll o'n cwmpas ni, bod ni'n syrthio i ofn ac yn syrthio i anghofio ar glwyddiaeth a gogoniant Iesu Grist. Oedd e'n gwneud i mi feddwl am Dafydd, os chi'n cofio, ar ddiwedd cyntaf Samuel. Nath Dafydd golli golwg ar ogoniant yr arglwydd. Nath ei golli golwg ar glwyddiaeth ac amseru a trefn a chibol a pwrpasol Duw. Ac oherwydd hynny, ath e off a ceisio bod yn frenin ar ei fywyd ei hunan. Dath hwnna achos enfawr iddo fe. Cost enfawr. Ond, y newyddion da yw, oedd gras ar gael, oedd e'n gallu dod yn ôl. Os i ni wedi syrthio i fod eisiau bod yn frenin ar ein bywyd ein hunain, a ceisio mynd ein ffordd ein hunain, ceisio teyrnasu, mae gras ar gael. Mae ffordd yn ôl. Dewch yn ôl, os ych chi wedi. Os ych chi wedi syrthio a colli golwg, dewch yn ôl. Mae eisiau edrych eto ar pwy yw Iesu Grist, a pwy ydy ni. Chi'n gweld sy'n ots pwy oedd y brenin yn Israel, pe wnaeth Sedecaia, neu unrhyw un arall. O'n nhw'n dwmd. Oni bai fod Crist yn ymyrryd. Oni bai fod Crist yn dod ar ei hochr nhw. A dyna'r un peth, mae'r un peth yn wir i ni. Os mae fi yw arglwydd fy mywyd i, fi'n dwmd. Os mae rhywun arall yw arglwydd fy mywyd i, fi'n dwmd. Yr unig ffordd fi'n ddiogel, yr unig ffordd fi'n a unrhyw obaith yw os mae Crist yw'r arglwydd ar fy mywyd i. Mae fe sydd yn teyrnasu, oherwydd fe yw'r unig un sydd yn gallu concro'r gelyn, fe yw'r unig un sy'n gallu rhoi heddwch i fi a Duw, ac gyda eraill hefyd, a fe yw'r unig un sydd yn cynnig bywyd tragwyddol. Felly dewch yn ôl, dewch o'r newydd, a cofiwch
yr hyder sydd gyda ni, a'r rhyddid sydd gyda ni yn Christ, os ydym ni eisoes yn eiddo iddo fe, mwyn ei enw. Amen.